perbezaan katanya dengan Wahabi tak kala kita melakukan sembahyang. Wahabi seketika meletakkan dua tangan di atas dada. Ya ini berdua. Ya ini. Ya bila merumpuk yang laginya, nya Wahabi jual. Nya cok tarik kelinyung. Ana pupulih nya kana izin laginya. Nya Wahabi. Bila ipu dua cara ini di atas dada nya Wahabi. Dia katanya ahli sunnah di pak tunggu. Ahli sunnah ini. Di bawah dada di atas pusat. Ya. Yang kamu tahu tak? Berarti punya ini nyan Wahabi juga, nyan cok tanpa Junaidin. Itu yang keenam, perbezaan katanya dengan Wahabi tak kala kita melakukan dalam sembahyang. Yang ketujuh, perbezaan tanya dengan Wahabi tak kala melakukan sembahyang. Para Wahabi mengatakan kalau di dalam sembahyang lelaki dan wanita itu hukumnya sama. Mupum ji bagi ban. Mupum ji Wahabi yang agam yang inong tak kala melakukan sembahyang jut dong sama-sama. Mana ji? Ino agam inong jut menjampu dong dalam berjamaah. Ya. Kain tak kala dengan? Kain tak kala bahkan pemerintah katanya pribadi nak tak kala menan. Inong agam mana ji jut menjampu berjamaah. Jut toto hana pupu dak tepeh-tepeh bacul hana pupu nyai budah tikam nanyo hana pupu amanah. Ya, nyatu para Wahabi. Berarti jum menyampu hana beda antara inong dan agam. Munyo dalam hukum melaksanakan sembahyang itu para Wahabi. Munyo katanya ahli sunnah wal jamaah, berkibang turah dungku. Berarti diwajibkan pisah di antara lelaki dan wanita. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada kesempatan yang berbahagia ini, kita ingin membahas tentang perbedaan tata cara solat Wahabi dengan kita ahli sunnah wal jamaah. Kenapa sedemikian? Karena banyak sebahagian daripada kita tidak tahu perbedaan antara Wahabi dan ahli sunnah wal jamaah di dalam melaksanakan sembahyang. Maka pada kesempatan yang berbahagia ini, izinkan kami menyampaikan perbedaan dua hal ini. Yang pertama, tata cara solat kita ahli sunnah wal jamaah. Yang kedua, cara solat kaum Wahabi. Yang pertama, tata cara solat Wahabi. Wahabi tersebut dia mempromosikan tata cara sifat solatnya Nabi. Dengan alasan para Wahabi, alasan mereka adalah kononnya kita melaksanakan solat tersebut berdasarkan hukum fikih dan hukum-hukum yang dikeluarkan oleh mazhab. Ini yang pertama. Berarti kalau kita pahami apa yang dimaksud oleh kaum Wahabi tersebut ni sikit ni. Kalau bahasa Aceh bangai yang nampak tanam. Itu yang pertama. Maksudnya apa? Wahabi tidak mempercayai hukum fikih. Dengan alasan mereka, kenapa para Wahabi tidak mempercayai fikih? Karena fikih ini bukanlah berdasar daripada yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti di sini dah letak bodohnya kaum Wahabi. Itu yang pertama. Yang kedua, Wahabi ketika dia melaksanakan sembahyang, bahawa para Wahabi itu tidak melafaikan niat. Dengan alasan niat tersebut tidak pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan. Ini perbedaannya. Kalau kita ahli sunnah, niat tersebut dalam melaksanakan sembahyang hukumnya wajib. Sedangkan Wahabi melafaikan niat dalam sembahyang tersebut, meniatkan sembahyang tersebut, para Wahabi hukumnya tidak wajib. Itu yang kedua perbedaannya. Sedangkan yang ketiga, perbedaan kita dengan Wahabi dalam melaksanakan sembahyang, para Wahabi ketika orang itu berdiri, dua kakinya itu terbuka. Raya tu buka. Nyo bahasa Aceh, muwate dibukanya gilup anak lumur yupai, nyambir raya. Nyo bahasa Aceh. Kalau bahasa Indonesianya bisa masuk anak lembu di bawah kaki dia itu. Terbuka kaki. Itu yang ketiga. Yang keempat, perbedaan kita dengan Wahabi dalam melaksanakan sembahyang. Para Wahabi bid'ah hukumnya mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim di dalam sembahyang.
Sedangkan kita ahli sunnah wal jamaah, hukum mengucapkan bismillahirrahmanirrahim ketika kita ingin membaca surah Al-Fatihah itu hukumnya wajib. Sedangkan Wahabi mengucapkan bismillahirrahmanirrahim tak kala kita membaca Al-Fatihah, hukumnya itu bid'ah. Itu yang keempat. Yang ketiga, yang keempat. Yang kelima, perbezaan kita dengan Wahabi. Wahabi tak kala dia mau mengangkat dua tangan Allahu Akbar sejajar dengan bahu. Ini contoh-contoh para Wahabi. Tak kala dia mengangkat dua tangan sejajar dengan bahu. Sejajar. Ini para Wahabi. Ataupun dengan wajah. Itu tanda-tanda bila orang merumpak di masjid ataupun di pat. Bila Wahabi watai angkat dua jara je hinai pun dua. Yang Wahabi ya. Yang aku pingat juga warah. Yang Wahabi. Yang cok tanpa yuhan apa na izin. Yang Wahabi. Bila ino yang sama. Tapi belum tanya ahli sunnah wal jamaah di pat. Sedentang dua telinga. Yang perbezaan. Tanya sedentang dua telinga. Punya Wahabi ino dua. Gampang. Itu yang kelima. Yang keenam, perbezaan kitanya dengan Wahabi tak kala kita melakukan sembahyang. Wahabi seketika meletakkan dua tangan di atas dada. Yang ini berdua. Yang ini. Ya bila merumpuk yang laginya, yang Wahabi jual. Yang cok tarik kelinyung. Ana pupulih yang kana izin laginya. Yang Wahabi. Bila ipu dua jaro ini di atas dada yang Wahabi. Bila kita tanya ahli sunnah di pat dengku. Ahli sunnah ini. Di bawah dada di atas pusat. Yang kamu tahu tak? Berarti punya ini yang Wahabi juga, yang cok tanpa Junaidin. Itu yang keenam, perbezaan ketanya dengan Wahabi tak kala kita melakukan dalam sembahyang. Yang ketujuh, perbezaan tanya dengan Wahabi tak kala melakukan sembahyang. Para Wahabi mengatakan kalau di dalam sembahyang lelaki dan wanita itu hukumnya sama. Mupom ji bagi ban. Mupom ji Wahabi yang agam yang inong tak kala melakukan sembahyang jud dong tama-tama. Mana ji? Ino agam inong jud menjampu dong dalam berjamaah. Ya. Kain tak kala kan? Kain tak kala bahkan pemerintah katanya pribadi nak tak kala menan. Inang agam mana jujud menyampu berjamaah. Jud totoh hana pupu dak tepeh-tepeh bacul hana pupu nyai budah tikam danyo hana pupu amanah. Ya, nyatu para Wahabi. Berarti jud menyampu hana beda antara inang dan agam. Munyo dalam hukum melaksanakan sembahyang itu para Wahabi. Munyo ketanya ahli sunnah wal jamaah, berkibang tukah dongku. Berarti diwajibkan pisah di antara lelaki dan wanita. Ya, yang tanya ahli sunnah wal jamaah. Itu yang ke-7 perbezaan ketanya dengan Wahabi. Yang ke-8, perbezaan ketanya dengan Wahabi. Wahabi mengangkat kunut itu hukumnya bid'ah. Karena Rasulullah atang buat dengan alatan je bid'ah. Lain pun mahalatan Wahabi nyokonya alatan. Yang mengangkat dua tangan ataupun mengangkat kunut, membaca doa kunut ketika melaksanakan sembahyang tu nyan Wahabi bid'ah. Bila na yang modelnya mutajib tajak masjid. Na bak tabung masjid hanai baca kunut. Nyan bek na anggap nyan ahli sunnah nyan kon. Nyan kenya Wahabi. Tungku Muhammadiyah. Muhammadiyah biuk tahu cik dengan Wahabi. Berarti munyo hana diangkat kunut tak kala melaksanakan sembahyang tu nyan berarti nyan Wahabi. Nyan benar tepu. Nyambek nak tayang-tayang lewat kiban tungku Wahabi cara temayang Wahabi. Yang lagi-lagi pegahnya cara temayang Wahabi. Yang sekurang Wahabi tak kala budah daripada rukuk takun samiallahu liman hamidah. Kerana budah daripada rukuk nyawuhnya biar taji mau temayang hidup kan. Budah daripada rukuk tanya kena takun samiallahu liman hamidah. Nyam kun Wahabi nyam perkataan sia-sia. Perkataan sia-sia. Mupom ji pakiban. Mupom ji hinat bahawa para Wahabi menganggap
kun samiallahu liman hamidah tersebut adalah hukumnya bid'ah cik. Karena lautak Wahabinya memang bid'ah tapi. Karena Wahabi payah tatamak hulai tak untuk mengaji ke lebah hulai. Yang surah haji. Nah, yang keanggap oleh para Wahabi yang bid'ah. Pakai nungku karena Rasulullah hantar kun samiallahu liman hamidah. Tentang urunnya kau dip semasa Rasulullah pegah habar menan. Nah, yang selanjutnya perbezaan tanya dengan Wahabi. Wahabi tak kala adalah habis sembahyang kena takun assalamualaikum assalamualaikum tanya kena tausap jara kena buat muka. Tausap jara buat muka nah punya handanya pi Wahabi cik punya tausap. Lu assalamualaikum assalamualaikum nak tausap jara buat muka. Nyan Wahabi menganggap yang model lagi nyan hal juga bid'ah. Juga bid'ah. Banyak ingat. Menganggap hal demikian, Wahabi mengatakan juga bid'ah. Yang berarti katanya, menyana tausap muka. Menyana tausap jara, dia sembahyang. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lahwi, menyana tausap muka. Yang Wahabi cik berarti. Yang ingat. Yang kira kau berah. Kan? Itu perbezaan katanya. Yang ke-11. Yang ke-11 tungku, kait biat daripada luar sembahyang. Tapi mantong dalam hukum sembahyang cik. Tapi kait bit dalam tata cara melaksanakan sembahyang. Baca tim nyata cok kesimpulan. Cuma tipluh boh tungku perbezaan tanya dengan Wahabi dalam melaksanakan hukum sembahyang. Yang ingat tak tunggu. Biar tampil tu tanya roh tapubuk yang tipluh bohnya. Bila roh tapubuk yang tipluh bohnya berarti tanya hana beda dengan Wahabi. Biar tahu tak? Ya, kau biar tahu memang tak maju. Bila roh tapubuk yang tipluh bohnya. Cumanya tata cara perbezaan ketanya dengan Wahabi dalam melaksanakan sembahyang. Cumanya aku yang dapat kamu sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ketanya Bandung. Nyan benana tepu perbezaan tanya dengan Wahabi dalam melaksanakan sembahyang. InsyaAllah menyana mupayang akan ikut akan terbahas perbezaan tata cara melaksanakan pemano mayat Wahabi dengan pemano mayat ketanya. Pekapan mayat Wahabi dengan pekapan mayat Gedayo. InsyaAllah, yang mupayang akan terlaksanakan kembali pembahasan selanjutnya. Dan segala menji, baik tu warna subscribe. Boh, yang ingat, subscribe tu penting dadat. Supaya semangat rimung lah. Mangat bagah mengkawin rimungnya, tetap mengkawin rimung. Nampak? Hadallahu yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.